สบายดีท่านผู้มีเกียรติผู้ใจกุศลทั้งหลายเนาะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานบุญการกุศลของสมาคมงานรัฐวิภาคการกุศลสมาคม REDS เพื่อช่วยเหลือเด็กน้อยยากจนและด้อยโอกาส Bonsoir à tous, merci d'être venus. Au nom de tous les enfants qui sont en difficulté et dans la souffrance, je voudrais vous remercier tous d'être venus ce soir. ข้าพเจ้ามีในวงสิริพันธ์และกับพ่อเป็นน้องอามนดวงอภัยผู้สิเป็นเกียรติที่ได้รับเกียรติจากท่านประธานและกับพ่อด้วยคณะที่ได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้แด่ข้าพเจ้าทั้งสองมาเป็นพิธีกรในงานที่มีเกียรติและสง่างามในค่ำคืนนี้ J'ai le privilège d'être animatrice pour cette soirée aide AIDEDS, Association internationale des droits des enfants en difficulté et dans la souffrance. ครับแม้แล้วงานในค่ำคืนนี้ก็ขึ้นทุกปีที่ผ่านมาเนาะที่ว่าทางสังคม REDS ที่ว่าได้จัดขึ้นมาก็โพสต์ให้เหลือเด็กน้อยกำพร้าว่าอยู่เมืองลาวที่ว่ายากจนแล้วก็บอกว่าจะหยุดเพลงเมนแล้วก็ข้าพเจ้าเองในนามพิธีกรก็ขอยกย่องสรรเสริญท่านประธานแล้วก็พร้อมด้วยคณะของพื้นที่ว่าได้บริหารเยี่ยมงานมานี่ก็เป็นเวลา12ปีเนาะในปี2002ก็เป็นประมาณ14ปีเนาะCette soirée, à toutes les années, la communauté aide organise une soirée comme ceci pour aider les enfants en démunis et en difficulté. À toutes les années, ils font cette soirée. ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะข้าพเจ้าเองก็ถึงเวลาสมควรสมมาพักผ่อนเนาะข้าพเจ้าเองก็ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดงานบุญในค่ำคืนนี้คือท่านคอนเทนต์พรหมจันทร์เนาะ J'aimerais vous présenter le président de Kampala, Monsieur Malcolm Purmachan. แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะจังหวัดนาโนแล้วก็สุภาพบุรุษเช่นเดียวกันเนาะที่ว่าเป็นสามีก็ขอให้ขึ้นมาว่าพิธีกรจัดงานนี้ก็คนมีใจศรัทธาสูงเพราะว่าช่วยเหลือสังคมลาวเนาะเพราะว่าจะเป็นงานบุญงานช่วยเหลือเด็กน้อยกับท่านเราก็ข้าพเจ้าเองในนามพิธีกรก็ขอมีแต่ว่าย่อมย่อสรรเสริญสวัสดีทางคุณมิเกียรติทางยิงการใส่เทคโนโลยีและแป้งทั้งหลายข้าพเจ้าคอนเพชรพรหมจันทร์ได้นำต่างในคณะจักรปาลาซึ่งเป็นประธานรอนเนอร์รวมกันในคำพิธีและขอตามนาคณะกรรมการจัดงานบุญยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานราตรีภาคเขาการกุศลเพื่อเด็กน้อยเพื่อโอกาสและการสนจุดประสงค์ของงานในคำพิธีเพื่อหารายได้ให้กับสมาคม REDS เพื่อไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กน้อยและโครงการต่างๆในอนาคตที่ประเทศลาวและประเทศกัมพูชาท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่ขอมาร่วมในงานนาทีพระเขาการกุศลนี้ทุกท่านมีจุดประสงค์และอุดมคติอันเดียวกันทุกท่านมีจิตใจอันดีงามเป็นผู้มีใจบุญแม้กระทั่งบริจาคทรัพย์สมบัติส่วนตัวเพื่อแห่งและสติปัญญารวมกันเพื่อทำประโยชน์ให้แก่สังคมโดยเฉพาะแม่นให้กับเด็กน้อยที่ด้อยโอกาสและขัดสนดังนั้นถ่ายชุดนี้ข้าพเจ้าได้นำต่างหน้าให้คณะกรรมการทุกท่านขอต่างหน้าให้เด็กน้อยที่ข้าเจ้าเรานั้นบ่สามารถมาขอบใจทางผู้เกียรติได้ขอขอบใจทุกท่านที่เห็นความสำคัญของสมาคม REDS ขอขอบใจทุกท่านที่สละเวลาอันที่คาคำรวมในงานราตรีพระเขาการกุศลนี้ความกรุณาความเอื้ออาทรของทุกท่านจะถือจารึกไว้ในความรู้สึกและความทรงจำของเด็กน้อยเรานั้นไปตลอดกาล Bonsoir mesdames et messieurs.
je me présente complètement et je suis le représentant du groupe Kampala. En tant que président d'honneur, je suis heureux de vous accueillir pour la soirée bénéfice au profit de l'Association internationale des droits de l'enfant en difficulté et dans la souffrance. Votre présence ici ce soir démontre votre solidarité dans le but d'aider et de supporter pour ramasser des fonds pour l'association au profit des enfants démunis. Je veux vous dire d'avance un grand merci au nom de ceux qui ne peuvent pas vous dire lui-même un merci chez tous les enfants et j'espère que vous passez une excellente soirée. Good evening, ladies and gentlemen. I am pleased to welcome you to the evening benefit for International Association of Rights of the Child in Difficult and Suffering. Your presence here tonight shows your solidarity to help and support the association to raise funds for the benefits of these children. I want to tell you in advance, thank you on behalf of those who cannot tell you themselves, especially children, and I hope you have a great evening. พิเศษสุดทุกท่านที่มารวมในงานในครั้งนี้แม่นมากโดยใจทั้งกันทุกคนพอครั้งนี้หน่อยที่เราประกาศดังนั้นทหารอาหารการกินหาข้าวต้มห้องหรือว่าต้องสรุปว่าเพียงพอข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านคงจะหายคงจะได้หายไปเจอการทำงานของชีวิตพิเศษสุดขอบใจทั้งเราทีวีแคนาดาที่เขามาร่วมกันทำของครั้งนี้โดยจะไปต้นหลักทั้งหมดที่วันว่าที่ว่าเอาสมาคมดูทะลุและก็จะมาพูดว่าสมาคมIEDES เป็นอะไรขอบคุณต้องขอบคุณยังท่านประธานบุญในค่ำคืนนี้ที่ว่าเกียรติมาให้คำขอบใจบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็ขอเสียงตบมืออีกครั้งเนาะให้คณะจำปาลาวเนาะที่ว่าเป็นเจ้าศรัทธาที่ว่าช่วยเหลือบุญส่วนและการบุญบัตรบาอาลังเนาะก็ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนตลอดมาเนาะแล้วก็ต่อไปนี้ข้าพเจ้าเองก็ขอเรียนเชิญท่านประธานสากลประธานสมาคมสากลว่าด้วยสิทธิของเด็กน้อยที่ด้อยโอกาสและขัดสนเนาะMonsieur Marie Jacques Campbell. J'aimerais que vous présentiez Monsieur le Président de l'association Aide, Monsieur Marie Jacques Campbell.ขอบใจนะครับมาซื้อทอมบี้แล้วก็ขอขอบใจไปนะครับคณะจำปาลาวขอขอบใจหลายๆต้องไปข้าพเจ้าอีกขอยินเชิญท่านประธานสมาคมสากลว่าด้วยสิทธิของเด็กน้อยที่ด้อยโอกาสและขัดสนเนาะMonsieur Marie Jacques Campbell. Maintenant, Monsieur Jacques Campbell va vous faire un petit discours sur les enfants démunis. Alors, le petit discours que je vais faire, ça regarde tous les adultes
les adultes envers les enfants. Ce soir, nous avons tous une décision à prendre. Tous. Je ne demande pas d'être esclave du monde, des êtres humains, ou même de vous-même, mais d'aider ce qui fait partie de nous, de la vie. Je vous demande donc d'aider ce qui est vie, comme nous-mêmes sommes vie. Je vous demande d'aider la charité qui est en nous à s'exprimer. Je vous demande de vous entraîner afin que nous puissions devenir l'ensemble même de la charité. Cette charité qui soutient et préserve la vie. Ce qui peut sauver la vie, ce qui est vie, comme nous-mêmes le sommes, ne peut être que la charité. Voilà, ce n'est qu'à travers la charité que notre existence l'est véritablement. Cela est la vérité, cela est vérité. Réfléchissons sur cette vérité. Oui, réfléchissons-y. La vérité est en nous-mêmes. Elle fait partie de nous. La vérité est le véhicule de la charité. La vérité est le véhicule de la charité, mais aussi de l'amour. La charité est nul autre que l'amour. L'amour est nul autre que la charité. Charité et amour ne peuvent faire qu'un. Voilà la vérité. Charité et amour sont la seule existence qui donne la vie. C'est ce qui fait que nous sommes vivants. Si nous nous infusons en cela, nous ne pouvons que nous garder en vie éternelle et nous permettre de devenir le vivant et être en toute chose. Être en toute chose, c'est être en la création, être son propre créateur. Il n'y a qu'à penser à l'exemple le plus grand que ce monde ait connu. L'être spirituel le plus grand que ce monde ait connu, et donc il n'y aura jamais plus aussi grand que lui. Réfléchissons. Rappelons-nous cet être de grande bonté, Jésus, qui un jour a dit « Je suis la voie, je suis la vie et la vérité ». Siddhartha Bouddha n'est-il pas aussi uni à cette vérité? Cela ne peut provenir que du plus profond du cœur, cela ne peut provenir que de Dieu lui-même. Voilà la vérité. Nous tous ici conscients, nous avons cette chance de devenir l'être faisant partie de la vérité. Cela n'est possible que si nous sommes charité et amour pour les autres, et non pour nous-mêmes, en restant au service de nous-mêmes, nous noyant et nous asphyxiant dans l'égoïsme. L'intérêt pour nous-mêmes ne doit pas être prioritaire, mais il doit l'être pour les autres, ceux qui sont dans le besoin et la souffrance. Dans la charité et l'amour, il n'y a pas le service pour nous-mêmes, à nous-mêmes. Il n'y a que le service pour les autres, pour autrui, pour son prochain. C'est cela être au service des autres et par le même fait au service du Créateur et de la création. La vérité, c'est que par cette volonté d'être au service des autres, c'est la création que nous servons, donc le Créateur et nous-mêmes à travers la vie que nous sommes. Voilà la vérité. À partir de ce soir, prenons conscience qu'une porte s'ouvre à nous
afin que nous puissions renaître de nouveau dans la vie éternelle en devenant pure charité et amour. Le monde ne peut être sauvé que par la charité et l'amour envers la vie. Voilà la vérité. La vie, notre vie, est entre nos mains. La création est entre nos mains. Quelle merveille de savoir que Dieu et tout être élevé puissent être dans nos cœurs afin que nous puissions nous accomplir ensemble. Quelle merveille de savoir que cette soirée puisse rester marquée dans l'histoire de l'humanité, que l'association internationale des droits de l'enfant en difficulté et dans la souffrance à l'Île-de-France puisse rester marquée dans l'histoire de l'humanité. Merci. Merci beaucoup, Monsieur Manisha Kambe, notre délégué de discours de Timor. Quiท่านมานี่คำเบนได้บอกไปเนาะก็บอกถึงเรื่องการช่วยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าช่วยเหลือก็ช่วยเหลือด้วยความรักแล้วก็ทุกคนเกิดมาต้องช่วยเหลือกันอันนี้ก็อาจจะบอกแล้วเพิ่งก็เป็นที่ว่าสวรรค์เบื้องบนเนาะประทานขึ้นลงมาที่ว่าเพิ่งเป็นก็เป็นอาจจะบอกแล้วเพิ่งก็เป็นคนมาจากประเทศฝรั่งเศสเนาะเพิ่งเองก็เป็นคนที่ว่าห้างนี้สีสุขและเพิ่นก็ได้ชื่นใจที่ว่าสวรรค์เบื้องบนประทานลงมาให้ช่วยเหลือเด็กน้อยกำพร้าในพวกทุกที่นอกว่าจะอาเซียนว่าอยู่ประเทศใดเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือและมาวันนี้เพิ่นก็มาจัดงานขึ้นเพื่อหาเงินเพื่อช่วยเหลือเด็กน้อยยากจนเนาะอันนี้ก็ขอย่อมๆและสรรเสริญน้ำใจของเพิ่นแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นแล้วขอเสียงตบมือให้Monsieur Manisha Kambe. Je vais laisser un petit mot pour tous les commanditaires. Sur la table, vous avez les petits dépliants des projets qui ont été faits cette année. Et vous avez aussi l'indicatif sur les commanditaires. Je sais qu'il y a 2 autres commanditaires, peut-être M. Sampon vous en parlera après moi, qui ne sont pas à l'intérieur parce qu'ils sont arrivés au dernier moment, mais on les apprécie énormément, on les aime beaucoup, comme tous les autres. Alors je tiens à l'association, tout le monde tient à remercier très fortement les commanditaires, toutes les personnes qui ont participé pour que l'œuvre soit plus grande. Alors à tous les commanditaires, merci beaucoup. Et puis votre générosité, elle est enregistrée dans nos cœurs. Merci à tous les commanditaires. Merci beaucoup, Monsieur Manisha Kambe. Merci beaucoup. ท่านมานิคำเบก็ต้องขอขอบใจมาอย่างนั้นนะทุกท่านที่ว่าจะเป็นเจ้าสถาด้านอาหารการกินแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเช่นเดียวกันนอกที่ว่าให้เกียรติมาร่วมในงานวันนี้ก็เป็นเจ้าสถาเช่นเดียวกันที่ว่าเสียสละเวลาอันนี้พามาร่วมในงานถ้าว่าบุมีแขกผู้มีเกียรติแล้วงานนี้พามีแต่คณะกรรมการกับคงเป็นแบบว่าต้องมีเจ้าสถาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ว่าได้เสียสละเวลางานก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายงานแต่ท่านก็ได้เสียสละเวลามาร่วมในงานต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ Maintenant, j'aimerais vous remercier tous et vous inviter tous au souper. โอเคต่อไปขอเรียนเชิญท่านมีเกียรติทุกท่านรับประทานอาหารเนาะแล้วก็ฟังเพลงมวลจากคณะ New Star ดาวดวงใหม่ของเราเนาะท่านตุ้ยซอยสังวานเนาะแล้วก็พบด้วยคณะเพื่อนขอเชิญ